Welkom, goojenaovend. Dit is Schinveld, of zoeas ze zègke, Sjilvend, bie 0 grade. En 't zak mesjien waal nao de min hie vanaovend in de gemeinte Ónderbanke. Dit is 't stadhoes, zeg maar, van Ónderbanke, hie achter ós in Schinveld. En we staon op de berg en wachte wat dao ónder vandaan kump. D'r kump namelik 'n leechstoet van de vastelaovesvereiniging Sjilvend Alaaf hie nao bove toe. En die gaot ge de kómmende minute gaot ge die live hie meimake. In 't centrum van Schinveld waor ein vrouw natuurlik altied de basis. En det is de burgemeester, de waarnemend burgemeester Odile Wolfs. Odile, prachtig verkleid. Jao, zeker. Maar de vastelaovend is veurbie, maar we pakke nog wat extra's mei hie in Sjilvend. Jao, dit is gewoen mien burgemeesterstenue, dus det maag ik d'rin zien, hè? Jao, jao, zeker. Ik zeen d'r toch nog wat greun, geel, roead, hè? Bietje huurt toch d'rbie vanaovend, hè? Bietje besjeie, hè? Jao, jao, effe roead, geel en greun, jao, det kin nog waal effe. Jao. En Schinveld haet alles, hè? Schinveld, dao kinne ze prachtig zinge. Dao laote ze 'n geit op en die wuuert dan in Gelderland gevónje. Jao. En noe höbbe ze ouch nog 'n leechstoet. Jao. Jao, d'r zit potentie in de hoofdstad van Ónderbanke. Det is zoe, Sjilvend is de groetste kern van Ónderbanke, hè. Neve Merkelbek haet zich ouch laote zien 't lètste jaor natuurlik mit de OLS. En Jabik en Bingelder. Det zien ós veer kerne. En strak in 2019, dan zien 't d'r 15, hè. Want dan haet v'r Beekdaele same mit Nut en Sjinne. Maar Sjilvend liet zich zien. Sjilvend pakke zich de lui biejein. V'r höbbe 'n actief vereinigingsleve. 't Kin aaf en toe nog get mier, maar v'r zien hiel content. Zeker mit ós vastelaovesvereiniging Sjilvend Alaaf. Die 3 jaor geleje jubileum hawwe. En toen op 't idee keme, v'r doen get extra's, 'n lichtjesstoet. En in 3 jaor tied is dat oetgegreujd tot, jao, vandaag 'n formidabele stoet van zeker 46 wages. Dus geweldig. 48 höb ich al op papeer gezeen, dus d'r zien d'r weer extra biejgekómme. Jao, jao. Maar langs de kant, 't zien ouch neet allein maar minse van Sjilvend, hè? Nae. Jao, Brunssum ligk hie vlakbie, dao woeëne hiel väöl minse. Jao. Zit tege de grens aan. Jao. V'r make natuurlik deel oet van Parkstad, maar Gangelt zelf kant zien ós bure. En Sjinne, oeteraard, Zitterd, jao, det is eigelik allemaol niks, hè. 10 minute en de bis in Zitterd, dus die zien ouch allemaol welkom. De lui kómme hie op aaf en kinne 't waardere wat hie gepresteerd wuuert. 't Geldt ouch veur de deilnummers, hè. Ze zien neet allein maar hie oet 't dörp. Nae, ze zien neet allein hie oet 't dörp. Ze kómme inderdaad van heinde en ver en melde zich aan op tied, omdat men 't, jao, 'n hiel leuk evenement vindt. En de bezeukers ouch, dus. We gaon kieke. Dankjewel alvas veur det prachtig Groessels dialek. Allee. Effe oet Sjilvend. En doot dich alstublieft 'ne sjaal óm. En die wat neet kieke, die kómme lore. Jao. Is det good? Det is good. En ich huur net det de stoet van bove aaf kump in plaats van dao ónder. Jao, ich wol dich neet óngerbraeke, maar ze kómme van bove nao ónder dit jaor. Eder jaor is 't weer get anders. Dit jaor höbbe ze deze route en det is fantastisch mooi. Good zo. Dankjewel. Väöl plezeer mit kieke en 'ne fijne leechstoet. Jao, geer ouch, hè. Amuseer dich allemaol same. Ich loup toch hiel efkes nao ónder. Nick, miene cameraman, loup efkes mit mich mei, want Nick, hie staon twieë belangrieke hiere van Sjilvend Alaaf. René Penders is de president. Daag René. En John Wevers, jao, is ouch 'ne belangrieke man dae väöl duit veur de vereiniging en volges mich ouch de orde haet óntvange dit jaor. Proficiat. Jao, det klop. Dankjewel. En is det 'n orde die je mót drage of is det 'n tatoeage of 'n piercing? Of? Zoe erg is 't gelökkig ouch weer neet. Veer doon 't hie neet de luuj merke, maar hae haet 'n prachtige orde gekrege die hae óm kin hange. En hae haet die ouch ech verdeend, want hae is ein van de prominente luuj hie in 't dörp op 't gebied van de vastelaovend. Jao, zoe'n orde is ouch óm aan te gaeve, jao, oké, 't is allemaol vriewilligerswerk, maar d'r stik zoeväöl extra's in en dan hange we dich det óm. Maar 't is ouch neet allein maar bedoeld veur de vastelaovend. 't Is bedoeld veur alle inzet die hae deet veur anger vereiniginge ouch hie in 't dörp. Jao, dan kinne veer allein maar vroe zien mit zoe'ne man. Nou, ich bin blie mit dich, want weej gaon binne zitte op ein iets wermere plek. En weej laote John gans allein hie boete achter. Dao höbs se drie óngerbokse aan, höb ich begrepe. Ich höb d'r drie aan, jao. Dus ich zal 't neet kaod kriege. Jao, doot dich de jas dalik iets mier toe, want we höbbe oestewind vanoet Duitsland. Det is vrie fris. Maar we waere ein bietje verwermd door de joekskapel hie achter ós. Welke kapel is det? 't Is Zaadharmonie Vreug en Dreug, Laat en Zaad. President, zien we al begós? Kump de stoet d'raan? Ich zien ein en ander dao hinge euver de berg al kómme. Dus ich dink det v'r kinne beginne. Nou, dan gaon we nao binne toe en dan wins ich dich väöl plezeer hie boete. En dan gaon we kieke nao de derde leechstoet. Dus 3 jaor geleje begós wie Sjilvend Alaaf 77 jaor bestond. Hie vanoet de dörpskern van Schinveld. Ze kómme dus bove van de berg aaf en zulle hie in óndergaon. En we laote uch det 't kómmende oor zeen wie de stoet vertrek. Nog ein kier, wie hoot die hoekskapel? Neet zaat, mer laat, mer dreug en vreug. Houd het op vreug en dreug en laat en zaat. Oké. Meziek, meister. Is prima. Ich zal effe kieke wae ich eventueel kin interviewe. Oet Limburg kump de meziek. Toch alweer ein groeate hit van Beppie Kraft van ein aantal jaor geleje, ein jaor of 20 geleje mesjien ouch waal. Hie gespeuld door de lokale Joekskapel. En daobove kump de leechstoet van de berg aaf. René, 't hit hie in de buurt ouch Op de Berg, toch, hè? 't Is de Kloosterlaan, is dit. En vanoet de Kloosterlaan kump de stoet dus mit 't gemeintehoes op de achtergróndj in 't leech. Richting de Plats, hè. Det is de echte kern van Sjulvent, toch? Wilhelminaplein. Jao, det is ein van de óngerdeile van de kern van Sjulvent. De Bergstraot aan de Plats, det is eigelik de kern van Sjulvent. Jao. Dao zulle straks ouch de meiste kiekers, dink ich, veur de optoch staon. Ins efkes kieke of John Wevers al zien positie haet weite te vinde op de straot. Ich zeen 'm nog neet zoe ein, twee, drie. Jazeker, Tom. Ich höb hie ein echte Sjulvener veur mich staon. Ich zal ins vraoge wie hae det ervaart, zoe'n derde lichtjesstoet. Waat vinjs se van 't feit det v'r noe veur de derde kier zoe'n stoet organisere? Ich haw 't neet verstange, zèk 't nog ins. Waat vinjs se van 't feit det v'r veur de derde kier zoe'n lichtjesstoet organisere? Ah, geweldig, geweldig. Dao höb ich jaore van gedruimp, det dit hie zelf nog ins ein kier kwaam. Hè? En wie óngersjeidt zich det dan van ein normale carnavalsoptoch? Jao, ich dink det det extra is, hè. Sjoen extra d'rbie. En det liet ouch örges zeen det v'r de Sjulvent det get in staat zeen, dink ich tenminste. Hè, det v'r de durf höbbe óm 't te doon. Jao, mer det waor natuurlik 3 jaor geleje toch waal ein gok óm in 't kader van 7x11 carnaval in Sjulvent zoe get te organisere. Mer 't bleek toch waal ein goeie zet te zeen. Jao, jao. Zèk mer, jao, v'r kinne allein mer trots d'rop zeen, det vinj ich tenminste. Dao kins se ein oer euver gaon kalle. En zeker eine van ós dae ummer in 't vereinigingsläve en alles gezaete haet. Ich vinj 't geweldig. Ech. Dankjewel. Jao, John is det op straot. Haet de microfoon van LoTV, det is de lokale omroep van Óngerbanke. En det zien ós partners vandaag, of weej zien eigelik te gas bie LoTV, bie de lokale omroep. Zoe mót ik 't toch zeen, hè, René? Jao. Jao, dus de lokale omroep had ós ouch 2 jaor geleje bie de ierste kier geholpe en ouch toen al de oetzendinge verzörg. En dat höbbe ze op ein hiel mooie meneer gedaon. Veer zoge net trouwens de collectante. Dat zeen dames meistal van de raod. Mer ich wil die toch ouch effe specifiek bename en bedanke dat ze toch weer de tied numme óm vriewillig hei weer veur ós te collectere. Jao, want ouch Sjilvend Alaaf, hè, de vastelaovesvereiniging zelf, vriewilligers dao-in, dao zitte ouch de kertrekkers van deze leechstoet, toch? Jao, die zeen veur hei toevallig aankómme mit deze wage. Hae hingk Leefde in de Loch. Dae is gemaak durch Jos Zende, Wim Meesen, ónger angere durch die twieë. Mer dat zeen eigelik de kartrekkers hei van de lichtstoet. Zie höbbe dat de ierste 2 jaor aangezwengeld en hei zeet veur Jos Zende door 't beeld loupe. Zien dochter Mariska zit in de wage, tenminste in 't vleegtuig, en zingk tijdens de ganse optoch live. Jao, maedje natuurlik kan zègke, mer 't vindt 't ouch ech fijn, hè? Jao. 't Mót neet per se. Nae, 't deit 't mit alle plezeer. Jazeker. Nae, Mariska is ein bietje de lokale zangheldin, toch? Jao, dan wil ich neet direk anger zangers die ouch in 't dörp woene teniet doon. Mer ze zingk baeter es 't hoeicomité, toch? Ze zingk stökker baeter wie 't hoeicomité. Jao, mer 't haet toch de leedjesaovend gewónne bie uch? Jao, ze had dit jaor ouch trouwens weer de lokale leedjesconcours gewónne. En dat had 't toen al veur de derde kier gedaon. Mer 't is ouch 'ne prachtige wage. Ze höbbe dao 3 maond aan gewirk. En de here höbbe gebouwd, de dames höbbe gesjilderd. Gymnastiekvereiniging Olympia. Is ein van de groeatste vereiniginge, dink ich, oet 't dörp. Jao, ich dink ouch waal de groeatste vereiniging. Is ouch de groeatste groep die meteen mitlöp. 100 maan. En jao, ze beelde de Disney-figure oet. Jao, d'r mótte natuurlik generatore bie, want det leech mót brande, de ganse optoch. Jao. Jao, die zeen natuurlik op en top, topfit, hè. Gymnastiekvereiniging. Jao, det wille ze ouch gaer laote zeen. Kiek mer ins wie ze springe en danse. En haoj dit mer ins in de ganse optoch vol. Mer bie 0 grade is det waal fijn, hè. Jao. Ze springe zich in eder geval werm. Dus geer höb dit 3 jaor geleje bedach, wie de vereiniging 77 jaor bestóng. Jao. Die is dus van 1938. Det is dan bès in Limburg toch ein vrie alde vastelaovesvereiniging, hè? Jao, en veer zint, noe is 't begónne. Veer zeen hie Oscar. Jao, Nederlandse regisseur, mer dae van Frozen, jao, inderdaad. Jao, jao. Jao, waat wils se zègke? Jao, 't is destieds begónne mit twieë vereiniginge, de Zandjhaze en de Meute. Die zint oeteindelik in eind jaore 60 gefuseerd in Sjilvend Alaaf. Want twieë kapiteins op ein sjeep, hè? Nae, det mós se neet han. En det is gelökkig good gegange. En veer zint noe de vereiniging Sjilvend Alaaf, de carnavalsvereiniging van Sjilvend. Jao, en ondanks die fusie in de jaore 60 pak ge 1938 es beginjaor. Jao, jao. Dus det waor 't oorspronkjaor. Jao, dus det moch geer toen. Waor aan de pastoer dae meujelik deej, of? Nae, nae, gelökkig neet. Mer det is ein bietje slechte start gewaes, 1938, want dan höb ge natuurlik ein paar jaor stilgelaege in de Twiede Wereldoorlog. Jao. Zoe geit det. Dan hads se ein paar luuj die wouwe d'r gaer tösse zitte. Wae höbbe v'r hie? Grease? Grease is gries. Jao. Det zint de vrunj van de voetbalclub, die toevallig ouch Olympia heet. En jao, Grease, 40 jaor geleje waor det natuurlik eine grote bioscoophit. Mer jao, ouch John Travolta en Olivia Newton-John zint get awwer gewore. Mer de zuus, d'r wage, Greased Lightning, is nog ummer aanwezig. En Greased Lightning is natuurlik perfek veur 'ne leechstoet. Jao. Mit op de achtergróndj de dörpskern mit de Eligiuskerk. In Sjilvend höbbe eigelik al ieuwelang minse gewoeënd. Hie zoot gooj klei aan de Roeje Baek, hè? Jao. Pottebekkers zote hie. Hie kómme Koks aan, René. Jao, en die zeen neet van Sjilvend, mer det is de drumband van de Koninklijke Harmonie Sint Cecilia oet Baek. En det is ein bietje ein groep die mit ein, jao, Koks make meziek. Ich geluif det v'r effe nao John gaon. Wo steis dich, John? Ich staon hie bie die drummende Koks. En det is ein prachtig lawaai, óm 't zo mer te zègke. Klink tegenstrijdig, mer fraaie oetdossing. Jao, v'r kinne ze lastig óngerbraeke. Mer 't geit waal geliek, det maag ouch waal, hè, veur ein drumband. René, ze bedinke zich eigelik van, jao, waat veur act gaon v'r opvoere? Jao. Oké. Jao, Oscar, ich huur dich good, huur. Kleine aanwiezing van John, ózze regisseur. Dae veur de gelegenheid ouch zo'n pak haet aangenómme oet de Frozen film. Jao, 't geit geliek op. Jao. Zien dit dan gaste die zichzelf aanmelde óm dees show te kómme bringe? Oh, deze höbbe zich inderdaad zelf aangemeld. En veurig jaor höbbe ze ouch al trouwens mitgeloupe. En d'r zeen ein hiel houp die höbbe veurig jaor al mitgeloupe. Die vónge 't geweldig óm nog ein kier mit te doon. En de drumband, det is dan eigelik ein bietje à la Stomp. Jao, de theateract. Blik op de weg. John Wevers. Blik op de weg. Lik 't toe. Veur creatieve. Ich kóm oet Heerle. En ich höb al veer kier de ierste pries gehaold. Mit lof en trots. 't Geit neet óm de pries, 't geit óm plezeer. Neet allein veur mich, mer ouch veur 't publiek en veur de jury. En veur de presentator. Oké. Doe höbs gein blikschade opgeloupe. Zèk geer? Doe höbs gein blikschade opgeloupe. Nae, gein blikschade, nae. Ich zèk mer ein stalen gezich. Nou, det zeen v'r, jao. Ech stalen gezich. Väöl plezeer. Dank uch waal. Goedenavond. Hae speelt 't spel mei. Dan mós 't eigelik close-up zeen. Hae haet de ganse fiets mit blik umgeboewd. En zoe'n knipoug nao 't programma Blik op de Weg. 't Stik van die programma's, hè, wo allemaol die óngelökke zeen. En veural in Rusland, want dao haet ederein zoe'n camera op de veurhoed. Jao, det zuus se dan weer trök op allerlei RTL-programma's. Jao, en al die anger zenders. Jao. Kiek ins. Dit is Brunssums. Jao, det zeen de Streupers die ouch al eder jaor mittrèkke. En det is de garde. Streupers is ein vastelaovesvereiniging oet Brunssum. Brunssum haet d'r mier. Jao. En dao kómme v'r nog straks nog get van taenge. Ónger angere de stadsprins. Mer 't is ouch weer ein prachtig verlichte wage. Jao, de Toddezek zölle zègke, dan zeen v'r van de straot aaf. Want det haet natuurlik de aafgeloupe waek ouch alweer beteikend det minse dao wat oere in höbbe gestoke. Jao, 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 d'r zeen toch hiel wat die maondelang d'rmit bezig zeen. Det is ein groep oet Vaosje. Get mit barbecue. Jao, de barbecue. Ich zeen ein kouw op de wage. Jao, en es se zoe'n vrachwage zuus, dan mót det waal oet Heerle zeen. Jao, dit is carnavalsvereiniging Molenberg. Mit prinses Anja en jeugdprinses Kimberly. Jao, Molenberg is ein wiek in Heerle. Die höbbe ein eige vastelaovesvereiniging. En ein eige discowage. Al die wages höbbe ouch weer vaste begeleiders, hè, veur de veiligheid. Want de kins neet zomaar zoe'n stoet organisere. Nae, 't is ouch verstendig det d'r toch ummer get luuj neve loupe, want de wils 't neet zieë det luuj opins veur de wage en zeker kinger veur de wage springe, ómdet ze dinke det d'r get oetgegoeid weurt. De volgende club oet Brunssum. Jao, en wen 't good is, zou dit de wage mótte zeen van de Brikkebekkers. Twiefels, hè? Jao, ich mót ze nog ins effe zieë. Dreigestirn wille v'r hie zieë. Want dat zou dan mit mótte vare. Dat zou dan mit de wage mótte zitte. Want de stadsprins van Brunssum is dit jaor neet zoemer eine stadsprins, 't is meteen ein Dreigestirn. Zoewie dat in Kölle is, hè? Jao. Mit ein bouwer, ein jonkvrouw en ein prins. Jao. En d'r waas toch wat bezunjers mit die jonkvrouw, toch? Jao, jao, jao. Vónj 't hiel bezunjer. De jonkvrouw is juus nog veur de vastelaovend pap woorde. Jao, proficiat. Dat vinj ich ummer knap veur ein jonkvrouw. Jao, jao, Brunssum haet natuurlik ein genderneutrale optoch. Dus. Jao. Nou, we zeen de Dreigestirn neet, mer misschien höbbe ze de pakke weer mótte inlevere. Dat zou, of kómme ze dalik nog veurbie, wae weit. Geer zeet, 't is haos gans duuster in Sjilvend. Jao, kiek ins dao wie mooi 't ziet. En de Woers kump veurbie. Jao, dat is spuit 11. Veer gunt veur de Woers. En dat is hiel letterlik. Prachtig versierde mutse. En veur sommige minse is 't fijn det ze bergaaf mótte, toch? Jao, det is sowieso bie deze optoch. In 't verleje höbbe v'r ein paar kier, en det doon v'r bie de groete optoch op maondig ouch ummer, dan gaon v'r bergop. Mer wens se det zoe dees, dan is 't bès waal vermoeiend en 't wil ouch waal ins get leuker trèkke. Jao. En de volgende daag veuls se 't in de kuite. Jao. Jao, bie 'ne leechstoet hure laserstraole. En die waere ós volges mich gebrach gans vanoet Kirchroa. Jao. Door Sjunjek. Dao zien ze, jao. 't Is gewoon ein riejende discotheek, hè? Jao. Oeh, ze gaon nog nao de kroeg. Sjacht Nulland, det beteikent det ze toch ein bietje weer richting Bleierhei kómme. Jao, is ein van de weinige miensjachte, monumentale miensjacht die nog in de boeteloch te zeen is in Kirchroa. Jao, 't is ech 'ne showwage. Jans oes Kirchroa. Jao, dan móste v'r nog efkes biepraote euver de lokale politiek, want ich zeen 'ne hijskraanwage. Jao. V'r hawwe hie in 't dörp aafgeloupe zommer ein verkeerscirculatieplan. Of aafgeloupe zommer, 't woor net nao de zommer. Dao hawwe v'r hie, hawwe de politici beslaote det v'r hie de belangriekste straot van 't dörp eigelik ein eenrichtingsverkeer make. En det, jao, 't verkeer ein bietje umgeleid woort door straote die d'r eigelik neet op ingerich zint. Jao, jao. Dus det dónge ze mit Blombek. D'r Maat woort veur de helf aafgezat. En det dónge ze mit de Sjilvense Peulkes en Blombek. 't Waor eine groete puzzel, hè? Jao, veur menigeen dae... Oh, hie höbs se zoe'n peulke. Jao. Veur menigeen dae 't dörp in wol of oet wol, die wós al neet mie wo ze hin mótte. Dus geer höb ein krankzinnig half jaor achter de rök. Jao. Mer gelökkig had de gemeinte 't lich gezieë en de situatie weer hersteld. D'r is waal enige rechzaak veur geveurd. Dus de kas is laeg, wat det betröf, hè? Nou, ze huurt 't, es zoe'ne wage natuurlik ós 'ne spegel veurhilt en de politiek nog efkes op de hak neemt. Jao. En dit is de groep Arnhem oet Brunssum. Ze bedoele det ze de wage ouch andersum op de aanhanger höbbe gekoppeld. Zal det zoe zeen? Jao, zoe liek 't waal. Minse höbbe zich gelökkig good ingepak. En ich dink det v'r op dit moment ónger de nul zitte. Geer kiek nao de leechstoet van Sjilvend, van Schinveld. Dae hei live door de kern trek van 't dörp. In de gemeinte Óngerbanke. Nog efkes, hè, dan wuurt 't Beekdaele, wuurt gefusere. Jao, jao, jao. Blief Schinveld waal de hoofdstad dan? Vinj ich waal. In eder geval, dit is de lètste lichtstoet van Óngerbanke. Mer volgend jaor kómme v'r gewoon mit de ierste lichtstoet van Beekdaele. En wat geer hei zeet, is de wage van de Appelkietskes. Die zitte op de wage van de Appelkietskes, zeen trouwens de carnavalsvereniging is det oet Joabik. Jao. Die höbbe allein mer ein jeugdvereniging en die höbbe veur deze gelegenheid de wage geleend van ózze jeugd, de Prengelkes. Nae, spook 'r ein bietje. Spooky barbecue time. Club der Zeute Troep, ouch weer oet Brunssum. 't Spoorkestiel mit de hekse en al. Jao. En de minse die de wage gebouwd höbbe d'rachteraan. En d'rachteraan weer ein gekleurde groep. Jao, det is ein lokale groep. Te onnoezel veur wäörd. Mit vastelaovend zien veer ze vlege. En zouwe deze prachtige oetdossing ouch al in de optocht van dit jaor. De minse doon vanaovend veur eur plezeer mei, hè? D'r is gein jury, René. D'r is gein, Jawaal, d'r is waal ein jury, jazeker. D'r zint ouch ein paar prieze te winne. Prijsuitreiking weurt straks gedaon in café. Mer ich wil waal hiel benadrukke. Luuj doont inderdaad veur 't groetste deil gewoon mit veur hun plezeer. 't Mót noeit gaon óm de prieze. Jao, doe mós in de ierste instantie mitdoon ómdet se d'r lol in has. En det straole ze ouch euver 't algemein waal oet. Jao, wae in de kleine kindjes zit, herkint vas en zeker deze locomotief. Thomas de Trein van de vastelaovesclub De Trekpadde, ouch oet Brunssum. Kump toch väöl goods oet Brunssum, hè? Jao. Moge v'r ouch waal ins zègke, hè? Jao, mer ich mót sowieso effe benadrukke det v'r hei oet gans Limburg, gans Zuid-Limburg eigelik wagens höbbe en gróppe. Zelfs oet Maastricht. Die kómme dalik d'raan. Mer ouch oet Belsj. Heële, Kirchroa, Brunssum, Voorsroa, Nuth. 't Zit d'r allemaol tösse. Landgraaf natuurlik ouch. Had geer in Schinveld gein plek mier tiedens de vastelaovend of net d'rveur veur 'ne leechstoet? Óm 't noe zeg mer 2 waeke nao vastelaovend te doon. Nou, v'r wole natuurlik ouch neet die anger leechstoete. Want doe has natuurlik de bekènde leechstoet in Beek. Precies. Doe has de leechstoet in Kirchroa. V'r wole die ouch neet in 't vaarwater gaon zitte. En vandaar det v'r det toch 2 jaor geleje, wie v'r det jubileum hawwe, óm det boete 't seizoen te doon. En det sloog zoe good aan det v'r 't zoe hant gelaote. Ouch minse langs de kant höbbe zich hopelik good ingepak. Det hadde v'r natuurlik neet verwach, det v'r ein bietje nog nao de Vors ginge, hè, René? Jao, det, alhoewel, neet verwach. Veer zitte nog ummer in februari, dus det zou 't zeker nog, zou 't veural te verwachte zeen. Mer veur mien geveul, nao de vastelaovend begint eigelik de linte, wèts se waal. Dan mót de temperatuur ouch meidoon, hè? Jao, toch, höbs se det neet? Eigelik zou det waal mótte, mer veer höbbe 't neet veur 't keze. Kieke waat John d'rvan vindj. John Wevers op straot, John. Jao, ich staon hie midde tösse ein groep en ich höb de ier óm te praote mit de mam van de jeugdprins. Wie bevèlt 't dich? Ich verstaon dich neet. Wie bevèlt 't dich hie in de Lichtstoet? Jao, kaod, mer waal leuk. De beweegs dich werm, óm 't zoe te zègke. En drinke, hè. Det hulp ouch. Haoj 't bietje netjes, hè? Jao, altied, altied. Dankjewel, John. Höb geer regels waat det betröf? Nou, veer höbbe gein zuipoptoch, laot ich det hiel dudelik stelle. Mer good, d'r zulle genóg luuj zeen die waal örges get drinke. Mer 't vilt ierlik gezag reuze mit. Veer zeen nog altied bie de trekpadde. Jao. Oet Brunssum. En ze trèkke op dit moment weer. Ze zien van 't spoor aaf en vandaor det ze deze locomotief meisjouwe. Jao. Oet de teikenfilmserie. Dees mevrouw haet 't good bekeke, hè? Jao, die had, es ze noe nao binne geit of nao de televisie aanzèt, zuut ze zichzelf op televisie. Ze had in eder geval ierste rang. Ik ben al jaren gelukkig niet getrouwd. En anders ging ik zeker wel vaker in de fout. Mijn grootste zorg is dat mijn kratje bier wel koud. Ik ben al jaren En volges mich kump hie ein clubje aan det al ierder zou kómme. Is det ouch duo, ouch Einzelgängersduo? Det is bekènd duo hie in 't dörp. Mesjien is John in de buurt. Jao. Jan Teunissen en Thei Ploem. Jao, inderdaad, 't is 't duo Teunissen-Ploem. Jan, geer doot al menig jäörke mit de normale optoch. Wie vaak zit geer mit de normale carnavalsoptoch mitgegange? 45 jaor. Dan de bèste ervaringsdeskundige, maag ich waal stelle. Waat maak noe zoe'n lichtjesstoet zoe bezunjer? Jao, waat maak 't bezunjer? De luuj, op de ierste plaats 't volk waat kump kieke. En dan de verlichting, jao, de sfeer, hè. De sfeer, ich dink det det get is waat v'r nog örges hie in Sjilvend angers aantreffe. Dus ich, jao, de lempkes, de luuj, jao. En degene oeteraard die mitdoon, die zich toch de meujte numme veur get in te stele, zègk ich. Respect veur die allemaol, hè. Dus de amuseers dich minimaal zoe good es mit de normale optoch? Altied, altied. Bie eder optoch. Oké, dankjewel. En René, ze drieje door, hè? Jao. Of wie zaes se det bie dien dialek? Veer drieje door? Veer drieje door. Door. Is det gebaseerd op ein echte meule? Ich zeen dao God zij met ons op de wieke staon. Is det ein bestaonde meule in de buurt? Of is det mier de humor van dees twee hiere? Ich dink det det mier de humor is. Veer drieje door. Die snieje 't al. Jao. Is det? Det zeen de jónges van de garage oet Mestreech. Mit après-ski. Jao, det is waal dudelik. Is trouwens ein van de vele après-ski Tirol oetbeeldinge die toch waal in de optoch zitte. hadde nog 'n behuurlijke rees gemaak vanoet Mestreech. Ze höbbe dees waek geoefend wie ze 't bèste kinne vare. Binnendoor, neem ich aan. Jao. Nou, mit Mestreechse meziek en al. En dit is de lokale jonkheid. En die gunt ouch nao Tirol. Jao, die höbbe zelfs 'n party 5 mei, zeen ich. Jao. En zie hole ouch in Sjilvende mei dan. Jao, zoewie v'r hie op de wage zeen. Det is trouwens in Noord-Limburg neet zoe gans bekind. Zie hole in feite 'ne vruchtbaarheidsboum oet 't bos, hè? Jao. En det is det hie ouch mit peerd, of? Nou, 't geit neet mit peerd. 't Is ein spel tösse de jonkheid en de getrouwde. Jao. Woebie de boum weurt verstop, de denneboum weurt gekap en verstop. En degene, de groep die nao 'n waek de boum in bezit had, die wint eigelik de strijd. En jao, good, daonao is gewoon ein groeat fieës. Óngeach wae wint. En de boum, die weurt opgezat? De boum weurt op de plaats opgezat. Ein groeate gekleurde groep, veuraafgaond aan de wage. Jao, det is ein groep oet 't Bels, oet Plombières. Oké. De Weiboele. Wie kómp geer dao aan? Jao, ouch die zeen veurig jaor de ierste kier mitgegange. En jao, die hadde 't ouch hiel good bevalle. Dus det ze dit jaor ouch weer mitgaon. En ze doon de oetbeelding Silly Billy. Dus we kriege ein klein bietje de vastelaovescultuur van 't Eupense. Jao. Duits sprekend. Gedeelte van België, toch? Plombières ouch, of neet? Of spreke ze, jao, dao spreke ze ouch Frans. Ze höbbe ein eige dialek. Jao. Jao, spreke ze ouch Frans? Jao. Ich krieg dao weer commentaar det ich neet weit waat d'r op de landkaart allemaol gebeurt. Moei verzörgde groep. Jao, veurig jaor waas ouch eine prachtige wage. Toen gans in Frozen style. En dees bureaus lieke ouch enigszins bevrore. Jao, det is trök in de tied mit de Pierrots van Limburg Express. Det is van Internetradio Limburg Express oet Heële. Ich twiefel effe, zeen 't noe ech of zeen 't poppe? Jao, ich zoot ouch effe hiel good te kieke, mer volges mich zeen 't toch levendige luuj. Ouch op de wage, jao? Ah, waal, nae, 't zeen poppe. 't Zeen net ech. Waat is dit? Oh jao, precies. 't Zeen maskers. Toch? Nae. Jao, zeker. Mer dit zeen waal echte minse. Jao. Jao, op internet kins se 'n radiozender beginne. En dan mit de vastelaovend, vastelaovesmeziek drejje. En det is waat deze groep deit. Jao. Stoemelkes. Jao. Die kómme oet Heële. Groeate groep. Mit 'ne wage van 14 meter lang en daoachter nog 'n kar van 4 meter. Mesjien det John dao nog get euver kan vertèlle. John in de buurt dan? Ins effe kieke. Met spel en plezeer vieren we de carnaval hier. Deze wage had leefs 600 meter krisverlichting. En die han al gebouwd vanaaf mei veurig jaor. Ós complimente. En zalig kersfees tegeliekertied. Ja, het duurt een dag of vijf. Dan gaat ze zich verkleden in een superlekker wijf. Noe de meziek nog aanpasse, hè? Zoog ich, John, noe veur de camera mit wat minse op straot. Klop det? Nae, we kinne efkes neet nao John. Dan gaon we wiejer nao de Zoepnaze, klop det? Ja, de Zoepnaze. Ich zeen ein lampekap. Of is 't ein wiglamp? Ja, die höbbe alle nuuj lampekappe op. Veer bringe 't leech noe alvas in de optoch. Ja, zeker. Krieg geer zelf mit de vastelaovend de optoch nog redelik gevuld? Ja, want ouch deze groep had gewoon tiedes de optoch gewoon mitgeloupe. Is de animo nog altied good? Ja, de animo is gelökkig veur ós, veer höbbe zelfs nog ein jeugd op de kingeroptoch op zóndig. Wat zeit 'r? We sjudde ein op de lamp. Det is ein good plan. Zo, de jeugdoptoch, ja. Veer höbbe op zóndig ein jeugdoptoch en op carnavalsmaondig de groete optoch. Natuurlik is det dan neet zo groet wie deze optoch. Tiedes de optoch op maondig höbbe veer veur hiel väöl einzelgänger, duo's, mer ouch mooie gróppe. En ouch wat paar wagens. En ein van die wagens zeen veer noe hie kómme van carnavalsvereniging Te Gek om Los te Lopen. Veer gaon wie ein raket. Is det ein vrundegroep die Det is ein vrundegroep. mekaar opzeuke in ein bouwhal? Deze raket, ein prachtige raket. Nou, deze wage is deels gehuurd. Ze bouwe... Oh, det zègke we dan neet, nae. Ja. Ze bouwe in eder geval oet diverse wagens ein nuuje in elkaar. Mer 't is waal ein vrundegroep die al flink wat jaore ózze optoch eigelik begeleide en, ja, toch waal get zeer gaeve. Mesjien is John in de buurt. Want dae kint die minse allemaol van Sjilvend, hè? Jazeker. Ich dink ouch. Ja, Frans, vaste deilnummer inmiddels, hè? Te Gek om Los te Lopen. Ja, ja. Veer zeen d'r ummer gaer bie, elk jaor weer opnuuj. Veer probere d'r toch ummer ein fijn feesje van te make. Ouch fijn veur Sjilvend, hie ós klein dörpke Akewater, wat zo'n geweldige, ja, prestatie weer neerzet. Ich mót zègke, content zeen veur en veer hope d'r volgend jaor weer bie te zeen. 't Waor ein hiel mooi promotiefilmpje alvas veur Beekdaelen, zölle v'r mer zègke. Geoefend, John. Dus, dankjewel, väöl plezeer. Dankjewel. Dat waor trouwens ouch 'ne aod-prins, Frans Jansen. Ja, ja, John is ouch aod-prins, hè? Ja, ja. Mit die van Jegelzer? Ja, die kómme van de Bosse, carnavalsclub De Bosse oet Egelze. Sjun. Ja, dat is 't. Zeker sjun. In de derde helft, ja, dat begrijpt u wel. En weet u wat mijn trainer zei? Ja, dus geer zeet nog hiel efkes gemeente Óngerbanke en dan Beekdaelen. Ja. Kint geer uch d'r allemaol e bietje in vinde? Of vraog ich noe get gevieërliks? Zölle v'r mer nao de volgende wage gaon? Nae, mer de zóls ouch heringedeeld kinne waere, mer in wat groetere plaatse, mit Brunssum of zoe. Ja, good. Ich dink det v'r 't allemaol mótte aafwachte. Wie 't destieds Óngerbanke, wie 't stóng ouch giederein hie op de achterste puut. En ja, ich dink det 't allemaol weer ein kwestie van wenne is. Ich zeen eine mammoet. Ja, 't is iestied. De groep heet nog ummer geine naam. Kump oet Heële. En ja, 't is ein echt kouwe wage. Mit En de Mammoet Pinguïns, d'r steit Van Aloop. John, bis dich d'r in de buurt? Wat bringk uch van Heerle hie nao Sjinveld? Super, super! En 't Frankriek gewoon georganiseerd. Jao, John haet 'n zwaore taak, hè. Jao, zoeas v'r det de verkierde pakke. Mer hae haet nog efkes alles good georganiseerd, hè. Dus det is ein compliment veur häöm. Deze wage, dae waerd zelfs mer gebouwd door eine maan van de groep. D'r waas neet degene dae waal de microfoon hadde, dink ich. Nae, det dink ich neet. Jao, volges mich zit hae zelf in 't stuur. 't Fairmont wirk d'raan. Dus hae nump zich toch ruim de tied. En ouch hie kump 'ne hiele biezóndere wage oet Heerle. Wieväöl lempkes zulle dao-in zitte? Noe jao, good, 40.000 stöks. Höbbe ze geteld? Ze höbbe ze sjienbaar zelf geteld. Jao, 't zuut ech fantastisch oet. De Party Slammers. Jao. En jao, zoeas gezag, 'n hiel biezóndere groep. Jao, die höbbe ze d'r gaer bie. Jao. Bouwe vanaaf september aan 'ne wage. En ze höbbe ouch 'n lichtstoet in Heerle, doon die natuurlik zelf mit. En dao höbbe ze de lètste 3 jaor achter-ein gewónne. Mit de groete wages. Jao, natuurlik mit carnavalszóndaag de groete optoch van Heerle ouch live oetgezónde, wo de Party Slammers ouch mitdeje. Mer mit die lempkes, jao, bringk toch waal get extra's. Jao, det is hiel biezónder. Jao, goojenaovend. Hie zit ouch ierste rang. Zeker. En dit is hie vastelaovesvereiniging Noei Gedach oet Gebrook. Vastelaovend viert ze neet allein. Zeute kraom veur jederein. Jao, zeuter kinne de kleure neet. En 't is altied good es se die leedjes mit kins zinge, hè, textueel. Jao. Zuut altied good oet. Zeute kraom oet Gebrook. Lollies spettere d'r vanaaf. Jao, ich wis al bijna ping aan de teng wat ze d'rin kieks, wa. Zeker, jao. Jao, ein tuutje popcorn, hè. Noe, de wagebouwersgroep die zien wage presenteert. Jao, jao, jao. Guf toch waal get extra's. 't Is inderdaad ouch waal prachtig verlichting. Veer moge de jury neet beïnvloede, mer ein klein bietje douwe. Mer volges mich hure ze ós neet en zien ze ós neet, want die zitte gewoon te kieke. Die staon boete in de keld, hè. En die luuj höbbe v'r net nog hure speule veur de aanvang van de optoch. Dat is ózze zate hermenie, Vreug en Dreug, Laat en Zaat. Veer make bar goeie meziek. En dat woord bar kinne v'r noe letterlik numme. Ach, dan mós ich aaf en toe ins ein compliment gaeve, toch? Jao, zeker. Mer mit 't kouwe weer al dinke aan Hawaï, Aloha. Jao, of ze zoe'n zomercarnaval mótte doon. Mer det kump in Limburg neet ech van de grónd, hè? Nae. Ze zeen toch ouch hiel bedrök kieke. Nae. Jao, det vindt ze niks? Veur det toch ouch neet vastelaovend in juni. Of tenminste, Christmas in juni bedoel ich. Jao, det vinj ich ouch zoe get. Jao. Mer jao, ich huur ouch waal ins Oktoberfeest in juli of augustus. Jao. Dan is 't veur mich toch gein Oktoberfeest mieë. Mer dit is hie trouwens waal weer 'ne prachtige wage. Jao, veer gaon van Aloha nao Venetië. Jao. Dit zeen de laatkomers oet Heële. Die hadde de wage en de pakke allemaol zelf gemaak. Klop det, John? Ich zal det ins vraoge. Die pakke, höb geer die zelf gemaak? Höbbe we zelf gemaak, jao. Höbbe we van oktober zeen we mee begónne. En jao, we doon ein maondje of 4 mee bezig gewaes mit veer vrouwe. Dus die eder aovend aan 't naaie wore. En jao. 't Resultaat moog d'r zeen. Wie? 't Resultaat moog d'r zeen. Jao, jao, dankjewel. Jao, fijne Waat zag geer nog, John? Det huurde ich ouch neet door de meziek, mót ich zègke. Alles kump veurbie. Hawaï, Venetië. En noe gaon v'r de zie op. Noe gaon v'r de zie op. Mit de Pirates of Merkelberg. Oh nae, ouch nog van Merkelberg. De Zeeplekkers. En de Zeeplekkers wore dit jaor 6 kier 11. Ze hawwe dus jubileum. Jao, Merkelberg haet ech alles in ein jaor gehad, hè? Jao, sleuteleuverdrach. Hadde ze die ouch? Jao, hawwe ze ouch. 't OLS. OLS, Blauw Sjuut. Alles. Jao. Natuurlik waor 't OLS al in 2017. Hè, dus. Mer 't vilt waal allemaol binne de tiedsperiode van ein jaor. Mooi veur de camera's gevloge. Jao. Effe veur de Noord-Limburgers nog. Zeem, det is kroet, hè? Jao. Siroop. Siroop, stroop. Det zeen de stroopplekkers, de zeemplekkers. Mien tante oet Kirchroa zag det die wissel boterham mit zeem. En dan dach ich van, dan krieg ich dao ein of anger poetslap op die boterham, mer 't waor toch good kroet. Jao. Dit is de wage wo de OLS-winnaars op zeen binnegehaold, hè, of neet? Volges mich waal. Die herken ich. Is 't zestal op binnegetrokke door Merkelbeek. Jao. Merkelbeek gebroek deze wage trouwens, net wie veer ouch. Veer gebroeke ouch 'ne wage die veer zelf gebouwd höbbe, meerdere jaore. En dit is de prinsewage eigelik van Merkelbeek. Hiel verstendig. En dit kump oet Waubich, de Waubichse Klumpkes. En ze kleure de carnaval. Oké, zit geer d'r klaor veur? Dao gaon v'r. Deet e bietje dinke aan de figuur van de Efteling. Neet det deuntje gaon zinge, want dan höb ich det de res van de aovend in de kop. Nae, nae, ich durf mich det zelf ouch neet aan. Alle kleure van de raegeboog. En ze make de optoch dit jaor langer. Jao. Ins kieke wie ze det gaon doon. Dit is de ierste groep Weswiever. Die kómme oet Merkelbeek. Waorom zègk ich de ierste groep? Later kump nog ein groep de Weswiever, hè, mer die zit d'r noe zelf. eder geval is de meziek van Vleisboeket oet Remunj doorgedrónge tot Merkelbeek. En zoe make ze d'n optoch wat langer. Lekker mit de polonaise d'rachteraan. Ich höb ins 'ne pyjama gehad van dit grein, van dit stof. Det is lekker. Zeg, ech, kin ich ederein aanraoje. Ich bön erg werm. Jao, 's winters, hè. Es geer net insjakelt en geer dink: "Wo bön ich in beland?" Dit is de leechstoet van Schinveld, die veur de derde kier door 't dörp trèk. Geer zeet links achter 't gemeintehoes van de gemeinte Óngerbanke. En de volgende groep kump d'raan. Dat zou de Joepmensjer oet Kirchroa mótte zieë. Ze rope alaaf, dus dat zou good kinne, René. René Penders zit neve mich, dat is de president van Sjilvend Alaaf. Die al haet vertèld det eigelik vanaaf 1938 Sjilvend, dat is 't net. 'n georganiseerde vastelaovend is. Det d'r twieë vereniginge wore en det in de jaore 60 'n fusie haet plaatsgevónje. En zoe is Sjilvend Alaaf is óntstaon. De Joepmensjer. Is John d'r in de buurt? Jao, veur ós niks mieë te vraoge, hè. Det is mer neet wae se taengekums op straot. John kump dalik weer in actie. Jao. Gebrook, Hoensbroek. En de Mexicaan viert op d'r daag des doeëds ouch 'n nuuj laeve. Veur ós de bèste raeje óm vastelaovend door te gaeve. Dat is 't thema van de carnavalsgroep van de voetbalclub Hoensbroek. Moei óntworpe. Jao. 't Zeen 66 persone óngeveer die dao in mitloupe. En deze groep kump pas veur de allerierste kier boete Gebrook. Óm ins ein kier ein lange optoch mit te loupe. 't Zal winne veur häör zien. D'r löp nog eine prins tösse. Leedje van de Snollebollekes, óm lekker werm te blieve. En dat is allemaol gans verstendig dan óm zoe te spraeke. Jazeker. 't Zuut moei oet, 't zuut prachtig oet, zoe'n groete groep. Jao. Dus de voetbalclub, zags dich? Dit is de carnavalsgroep van de voetbalclub oet Hoensbroek. En dao gaon ze bergaaf, euver de Roeje Baek, nao de plaats. De eine partyboot nao de andere. Dit zou CV de Heideroosjes mótte zieë. Kómme oet Brunssum. En jao, die hadde ouch 'n aparte naam, hè. De Zwoele Heinies van Brunssum zètte Sjilvend op de kop. Vandaor die roze kleur. Jao. De Zwoele Heini Prins. Prinse. Mer dat deet natuurlik e bietje dinke aan die jónges van Demi Sec. Die ouch euveral rope: "Hey, Zwoele Heini." Jao, gelökkig zien ze ouch van de straot aaf. Ich weit neet of John zich durf te begeve tösse zwoele heinies. John, bis se in de buurt? Jazeker, ich zal hie ins ein vraog gaon stelle aan zoe'n zwoele heini. Jao, precies. Es ze mich neet wegrenne. Pak 'm vas. Ich pak 'm vas, hie. Ze vroge mich of ich ein vraog wól stelle aan ein van die zwoele heinies. Jao, natuurlik kint dat. Wat wils se vraoge? Wat bringk dich tot hie in Sjinveld? Jao, dat is toch sjoon hie in Sjinveld. De lichtstad is 't toch van Zuid-Limburg hie. Mit al die lempkes, is toch sjitterend. En wae haet dat idee bedach? Wat haet 't idee bedach? Jao, dat is eine, dae haet ein kier te väöl gezaope op de carnavalsaovend. En is hie mit 't idee gekómme. En jao, dat haet toch waal aangeslage. Ich zou zègke, loup hie, angers is 't dalik weg. Jao, jao, good. 't Risico löps se natuurlik, hè. En dan kriege v'r hie meteen ein zootje ongeregeld oet Heële. Wedde dat 't ein Tiroler hut is? Oh, ich zou vermoede dat ze dao waal ins good kint zitte. Kiek, wat veur hiel jónge deilnummers. Jao, de naam zaet 't al, Ummer op 't lètste moment. Zoe hèt de groep, hè? Jao, die kómme oet Heële. En ze hant Alice in Vastelaovesland. Ich weit neet of John dao in de buurt is, det ich 't kan zègke. Ich dink det John klaor steit. Veer bekieke ós iers effe de wage. Ich dink inderdaad ouch gezeen höbbe in de groeate optoch van Heële van de Winkbülle. En dae speciaal veur Sjilvend en waarsjienlik ouch veur de Leechstoet in de Parkstad is umgebouwd. Jao, mit kabels, lempkes en kersverlichting. De sprookjeswereld van Alice in Vastelaovendland. Jao, John, ich huur waal es se emes gevónje höbs. Emes mit ein paar oere. Ich wól ins get vraoge, emes. Alice in Vastelaovendland. Jao, det geit te make mit Alice in Wonderland. Jazeker. Jao. Wie is 't idee tot stange? Jao, hiel raar. Weit ich ouch neet. Veer zelf verzónne zoe, jao. En wie bevèlt det, zoe'n ierste kier hie mitdoon? Leuk. Jao, geweldig, jao. Jao. Väöl plezeer. Jao, mós aaf en toe gelök höbbe mit wae se live in de microfoon ónger de neus douws. Jao, dan wèts se waal, de eine praot 2 minute en de andere is binne 10 seconde klaor. Eigelik haet John de zwaorste taak, hè, van ós drieje. Eigelik waal, jao. Det höbbe v'r ós good bekeke. Hie kump Bob de Bouwer van carnavalsgroep of vastelaovesgroep Altied Zin in e Feesje. Ouch die kómme oet Heële. Ich höb al väöl versies gehuurd van Sjeng aan de Geng, mer dees nog neet. Jao, ich weit ouch neet of det de nuuje Heëlesje versie is. Det bön ich mich ouch aan 't aafvraoge. Es Bob de Bouwer d'r mer plezeer in haet. Ich vinj 't prima. geit 't hie straks wiejer, es de stoet veurbie is, René? Dan duike de meiste luuj hie waal de kroege in. Wieväöl cafés zit Schinveld nog? Mót ich effe dinke. Ein, twee, vief. Vief nog? Nog vief, jao. Det is toch bès väöl. Vief, en dan zit d'r nog ein cultureel centrum, is ouch nog, dao is ouch ein café, dus zès. Facila. Jao. Mer ich mót effe zègke det de anger kasteleins, die höbbe allenui ein medewerking verleend hie ouch aan de lichtstoet. En enkele höbbe dan ouch dalik allerlei optraejes. Ich weit det bie ein café, geluif ich, zit Kölsch Plat. Mer d'r zal ouch bie anger cafés nog ein en anger te doon zeen. Waodoor 't publiek röstig in 't dörp kin blieve. Jao, dan haet Odile Wollers geliek, hè? Jao. De minse pakke zich same en doon same wat verzinne. Jao. Ich vinj 't ouch gans biezunjer. Veer höbbe net Bob de Bouwer gehad. En dan kriege veer hie neet kepot te kriege. Ouch mit dees daag hawwe veer alles plat. Wat d'r Bob graad opgeboewd had, weurt noe plat gehawwe. Prachtige constructie. Jao, ouch weer prachtig, die lichte. Mer dan zeen ze 't al, zoe'n wage kin zelf geboewd zeen, of gehuurd, of d'r höbs se óngerdeile gekoch en dao zèts se weer wat nuuts van inein. Det neume ze recyclen, toch? Jao, jao, mer good, dao is niks mis mit. Wen 't op ein gooj meneer gebeurt. Kómme langzaam tot 't ind, hè? Jao. Ich dink det dit ein Tiroler hut is. Zóls se dinke? Is volges mich ouch de lètste Tiroler hut die v'r noe tegekómme. Jao, det is jaomer, det is jaomer. Tiroler Freunde. En die kómme oet Landgraaf. Oeteraard. Kump vandaag op 't nuuts det d'r steeds minder minse op wintersport ginge. Jao, mit 20% aafgenómme. Jao, wen ze daomit toch weer trökduike in de Limburgse cultuur die vastelaovend heet, vinj ich det allein mer ein good plan. Zit ich noe ein camera op de wage? Doe mer, jónges. Gooje teks in de nummers van de Tiroler Freunde. Jao, echte Tiroler meziek zoe te hure. Gelökkig kump d'r ein ingelke. Jao. Zint de Van Dortjes oet Nut. Mit springe en sjommele gaeve veer es elfjes ós geveul van de vastelaovend aan uch door. Zeen toch de Eftelinge hie en dao zien invloede, hè, op ós vastelaoveswages. Jao. Veer lande live in de Droomvlucht. Ich begriep det 't aantal deilnummers zoe noe rónd de 50 is en det 't anger jaore ouch zoe waas. Oké, det is pas... Jao, veer zeen toen begós mit, dach ich, 45. En noe zeen veer oetgegreujd nao 48 deilnummers. Wie zuut det d'roet in de toekóms? Höb geer dao ein jaoreplan veur? Of? Oh jao, good, veer hope natuurlik volgend jaor weer deze optoch te kènne organisere. Ich mót zègke, ózze secretaris Jos Sende, dae mit de ierste wage keem, dae hèt hiel good contact mit deilnummers. En sjrief ze ouch tijdig aan, zoedat ze weer kènne insjrieve óm mit te doon. Mer ich wil ouch ederein dae mitgedoon haet, vanaaf deze plek in eder geval hartelik danke. Want ze hant toch allenui prachtig kleur gegaeve aan deze optoch. En anger lichstoetwages die dit noe veur de allerierste kier zeen en dinke van: "Oh, is dit ouch in Sjilvend?" Ze zeen van harte welkom óm volgend jaor hie mit te doon. Det dach ich al. Nog ein paar nummers. Dit is ein bónte kermis. Jao. Det zeen die anger Weswiever. Jao. Det zeen die anger Weswiever. Die zeen hie van ós dörp, de Weswiever. Carnaval is ein bónte kermis. En ouch deze wage haet bie ós in de groete optoch al mitgetrokke. En hie zit veur uch de aod-prins, zoge v'r net, Sarat. De Weswiever kriege 't neet kald vandaag. Nae. Nae, die springe zich ouch lekker werm. Wie zal 't mit John zeen? John, höbs se nog ein bietje werm? Det zal waal neet. Jazeker, Tom. Ouch ich spring mich werm op deze aanstekelike meziek. En jao, veer höbbe hie ein groep oet Heerle, Ons Honk. En die doon veur de derde kier mit. En dit jaor bringe ze det mit elektriciteit. Ich gaon ins kieke. Jao, is toch get neet euver kinne vertèlle. Ich haop det se ein gooje vinds. 't Zuut d'r in eder geval bónt oet. Ich zeen, geer zit wederom van de partie hie in Sjinveld en dit jaor bringk geer elektriciteit in de optoch, begriep ich. Jao, det klop. Det zuus se ouch eigelik achteraan veurop. En det löp eigelik hielemaol door nao achter. 't Is ein mooi sjouwspel. Ich zou zègke, geneet d'rvan en kiek d'rnao. Gaon v'r zeker doon, dankjewel. De juuste titel van deze oetbeelding is: "Veer bringe de spanning trök in de optoch." En de spanning bedoele ze in dit geval dus inderdaad de elektriciteit mit. En d'r zitte mer leefs 30.000 lempkes verwerk in deze wage. Drie kier 11 jaor mit stadsprins en prinses Perry en prins Mike d'rbie. En dit jaor kin 2028. Oh, ich höb ouch zelf commentaar bie de beelder. Veer hadde 't euver drie kier 11 jaor aod. Ós vrindekring De Concurrent. Landgraaf. Aod en jónk drejt 33 jaor rónd. Huurt deze wage d'rbie, René? Ich dink 't waal. Ich dink 't waal. 't Drejt rónd. Waat ein prachtige carrousel d'rop gebouwd. bie de finale van de Leechstoet in Sjilvend. Ich kóm d'r nog mit eine prachtige wage nog. Van de Neubreuker Batse. 't Is eine Romeinse strijdwage mit getrokke door twieë drake. 't Is eine zelfgebouwde wage. En de Neubreuker Batse kómme eigelik voort oet de Breuker Batse. Dat waor ein carnavalsgroep die al 12 jaor geleje begós. Mer Hoensbroek, hè? Ja, oet Gebrook. En die höbbe 't eigelik ein bietje euvergedrage aan hun jeugd. Dus dit is ein jeugdgroep die wat laef, die tösse 13 en 20 jaor aod is. 't Zuut d'r prachtig oet. Ja. Dat zien ein bietje de Romeine oet Asterix en Obelix. Ja. Tenminste, die twieë soldaote die bie de striedwage staon. En de legionairs kómme d'r achteraan mit de dames. In Heerle höbbe ze de ierste pries gewónne mit de kleine wages. Proficiat, de veerkoppige draak. Ja, dan mótte we langzaam aafsjeid gaon neme van deze livebeelde vanoet de kern van Schinveld. Ja, we kómme ouch noe aan de lètste wage. En dan zeen v'r 'm, zeen v'r ze, prins Martin. Ja, dat is ouch eine prins. Ja, dat is ózze prins. Prins Martin. Hae löp, zoe te zeen. Dat vinj ich verbazingwekkend. Ja, d'r wore wat probleme mit de wage, höb ich gehuurd. Dat wèts se nog neet. Oh nae, dat höb ich nog neet mitgekrege. Ja, de lempkes deje neet. Dat is toch essentieel veur ein leechstoet. Ja. Dus de vereiniging haet 't zoe opgelos. Nou, dat is dan prachtig. Dat is, ich wil toch effe giederein bedanke dae mitgedaon haet aan ózze lichtstoet. Mer ouch al die vriewilligers die 't meugelik höbbe gemaak dat v'r ein en ander hadde kinne organisere hie in 't dörp. Hie zeen v'r nog eine kier de historie van de georganiseerde vastelaovend in beeld mit ouch logo op de wage, zónger leech. Mer dat kint geer volgend jaor weer eine kier inhaole. Maag ich dich, René en John op Straot ouch van herte bedanke namens L1 en LoTV. V'r höbbe 't gaer same gedaon mit de lokale omroep hie in de gemeinte Óngerbanke. En v'r zeen ós wellich weer euver ein jaor bie de leechstoet van Sjilvend. Sjilvend, alaaf. Ja, dao kin ich allein mer mit aafsjlete. Good zoe. Tom, ouch hartelik bedank.